Selamat sore Tribuners, Anda sedang menyaksikan Tribun Sulut hari ini, edisi Selasa 8 Maret 2022. Hadir dengan sejumlah informasi menarik bersama saya, Injelita Karur. Update informasi dan kejadian menarik dari berbagai daerah di Provinsi Sulawesi Utara akan terus kami sajikan kepada Tribuners dimanapun berada. Tentunya melalui kanal YouTube Tribun Manado Official dan Facebook kami Tribun Manado. Ya, kita awali dari Kota Manado. Pohon roboh akibat angin kencang yang terjadi pada pagi hari di Jalan Bumi Beringin, Kecamatan Wenang, Kota Manado. Pihak Dinas Lingkungan Hidup datang membersihkan pohon yang telah jatuh di bagian jalan. Akibat pohon jatuh tersebut mengakibatkan jalan sempat macet. Ya, berita selanjutnya kegiatan Musyawarah Perencanaan Pembangunan Musrembang RKPD tahun 2023. Wilayah perkantoran Panango, Desa Tabilaa, Kecamatan Bolaang, Kabupaten Bolaang, Mongondo Selatan. Terlaksana kegiatan Musrembang, Musyawarah Perencanaan Pembangunan, Rencana Kerja Pemerintahan Daerah 2023. Saya berada di wilayah perkantoran Panango, Desa Tabilaa, Kecamatan Bolaang, Kabupaten Bolaang, Mongondo Selatan. Nah, hari ini akan terlaksana kegiatan Musrembang Perencanaan Pembangunan, itu rencana kerja pemerintah daerah tahun 2023. Ini lagi persiapan, sebentar lagi kegiatan akan segera dimulai. Benar. Kita lihat semua sudah siap, tinggal menunggu beberapa menit lagi kegiatan akan segera dimulai. Saudara, informasi tadi menutup jumpa kita dalam Tribun Sulut hari ini.